Maina kajiako ma·sia, gondogolko ma·sia, chingade gue gile palgipa dokansa chingade gue cha·e dongengachim. Indegimna bisong i·baemingna chingko doka aro iarango press release ua aro indegimna bisong rot wire-rang an·chi i·baemna chingko chingna dokna am·achim, indiba chinga dini dokanoni katemna chinga doka. Aro iarang bisongde chingkode so·otna inesa re·baachim, indiba chinga bisongni re·baako nike jinma tokgimako gumangba chinga dini dokanoni ong·kate katna man·a. Aro chirangko bate kata? Aro chirangko anga bate katesa chinga joka. Iakosan angni aganatani. Gue cha·anganiko re·angengon tokia, angaba ong·a. Aro chingni gue cha·gimin dokanni gimin anga kattarangko ge·gni so·ata. Ramana katani mande jinmana. Iben chingade Phulbarichi rona re·anga mo, Phulbarichi gari tarina re·anga. Gari taria matchotemina chinga re·baengachim. Chibinango chingade kajia ong·a, dokgrika gesiakoba uija mo. Dokgrika gesiako uijani gisepo angming re·bagipa saksa donga mo, angni jonggipa dakenanga. Jonggipaman mo, uno chinga re·bamiting somoio bangalang uno chibinango toksoenga mo. Chibinango tokbani gisepo chinga sing·a, mai ong·a, chinga sing·jok mo. Uno sing·ani somoion bangalang chingko jinmasa changkipe chingko dokaia. Dokani gisepo anga uno miting maiba gari ong·ani gimin anga mamingko maiba sing·na man·ja. Aro mamingko sing·naba dongja, sannaba dongja, sing·ja sanggijasa dokani gimin anga direct maibana thanani manderangna call ka·aha. Phulbari thanani manderangna. Phulbari thanani manderangna phone ka·on thanani manderangba chakchikgija direct re·baaha, re·baani gisepo uno angko dokgiparang gipinchi kataha. Katani gisepo anga FIR-ko ka·jok. FIR-ko ka·ani gisepoba uno chinga walni 12 bajiona kingking seng·a mo. Walni 12 bajiona kingking seng·emina, seng·anti seng·anti chinga 12:30-rang ong·aha. 12:30-rang ong·ani gisepo da·ode ua chibinangni bangalangsa, gipin bangalangsa re·anga. Chingko dokgiparangde re·angja mo. Chingko dokgiparang re·angjani gisepo ua maibako saksa re·anga. Uade Botu ong·a. Ua re·anga, re·angani gisepo chinga thanani manderangoba sing·a. Na·song arrange ka·jokma? Ka·jokna. Arrange-de ka·ja angni nikani gita. Bisong statement-san ra·ia. Statement ra·ani gisepo jamanode ong·jok, chinga arrange ka·aigen inemna aganatani gisepo. Chingade na·song re·angaibojok, chinga arrange ka·aigen inemna aganata. Aganatani gisepo da·o anga pringon dike phone ka·ataha. Arrange ka·jok mandeko, chingko dokgiparangko inemna chinga sing·aton OC aganata, bail ra·angaha bisongde inemna aganata. Bail ra·angaha inani gisepo, an·tang chingaba mikrontangchi nina, ba sing·e ra·na ine Phulbari thanachi re·angon bail ra·ahana. Ua manderangko da·ona kingking chinga chingko dokaniko grongaba dongja, ku·mongaba dongja, aro chinga kema bi·aba dongja. Uni gimin chinga uako indike bisong thana, Phulbari thanao case ka·ani gisepo maming action-ko ra·ja ong·ode chinga rakbata ja·kuko ga·angkugen. Iasan angni agananide, pilakkon mitela.